Petrus un Johanes jinjen Klock 3 nom Tempel, aus daut Tiet wia toom bäden. Doa wort een Maun, dee von Jeburt aun wia lom jewast, no de Tempelpuat jedroagen, daut see daut Scheene nanden, om von dee to prachren, dee em Tempel nenn jinjen. Aus hee Petrus un Johanes sach em Tempel nenn gonen, fruach hee dee no Jelt. Petrus kjikjt am jlikj aun un soo uk Johanes. Petrus säd: "Kjikj emol häa." Hee kjikjt an jlikj aun un räakjend doamet, daut see am waut jäwen wudden. Dan säd Petrus: "Selwa un Golt hab ekj nich, oba waut ekj hab, jäw ekj die. En Jesus Christus von Nazaret sien Nomen, sto opp un go." Un hee foot am aun de rajchte Haunt un hoof am opp. Un fuaz kjrieejen siene Feet un Enkelknoakes Krauft. Soo sprunk hee opp, kunn gonen un stonen un jinkj met an toop em Tempel nenn, jinkj un sprunk un lowd Gott. Un aul de Menschen sagen am gonen un Gott lowen. Un see wisten daut uk, daut hee dee wia, dee bie daut scheene Tempelpuat haud jesäten un jeprachat. Un see wundaden sikj un staunden doaräwa, waut met däm passieet wia. Aus dis Loma, dee nu jeheelt wia, bie Petrus un Johanes bleef, rand aule Maun en Salomo siene Haul toop, wua see wieren, un wundaden sikj. Aus Petrus dit sach, säd hee to an: "Jie Mana von Israel, wuarom wundat junt dit soo? Ooda wuarom kjikj jie ons soo aun, aus wan wie disen Maun ut onse ieejne Gloowenskrauft han opp de Been jebrocht? Abraham, Isaak un Jakob äa Gott, onse Vodasch äa Gott, haft sienen Kjnajcht Jesus veharlicht, dän jie han jeewen un ver Pilatus bewäsen, daut jie met am nuscht wullen to doonen han, aus hee sikj eenich wia, am loos to loten. Jie oba muaken junt loos von dän Heiljen un Jerajchten un fruagen, daut junt de Merda sull jeschonken woaren. Oba jie muaken dän doot, dee daut Läwen jäwen kunn. Gott oba haft dän vom Doot oppjewakjt. Doafäa sto wie met ons Zeichnis. Dis Maun, dän jie seenen un kjanen, kjrieech siene Krauft derch dän Gloowen aun Jesus Christus sien Nomen. Daut es Jesus sien Nomen un de Gloowen, dee derch am kjemt, dee disen Maun, soo aus jie seenen, ver junt vollstendich jesunt jemoakt haft. Oba ekj weet, leewe Breeda, daut jie dit deeden, wiels jie nich bäta wisten, jrod soo aus june Leidasch. Gott oba, dee derch aul siene Profeeten haud sajen loten, woo Christus lieden sull, leet daut aula soo romkomen. Dan schlot nu en junt un moakt junt opp, daut junt de Sinden vejäft woaren, soo daut vom Harn eene fresche Beläwungstiet äwa junt komen kaun, un daut hee junt Jesus Christus schenkjen kaun, dee junt aul verhäa es jeprädicht worden. De Himmel musten am oppnämen, bat Gott aules häastalen wudd, waut hee derch siene heilje Profeeten von Aunfank von de Welt haud sajen loten. Wiels Moses säd gaunz opprechtich to de Vodasch: "De Har, jun Gott, woat junt von mank june Breeda een Profeet schekjen, soo aus mie. No dän sell jie horchen un aules doonen, waut hee sajcht. Un wäa emma nich no am horchen woat, saul ut däm Volkj utjerot woaren." Un bestemt han aule Profeeten von Samuel aun, soo väl aus doa wieren, jesajcht, daut dise Tiet komen wudd. Waut Gott derch de Profeeten vesproaken haft, es fa junt, un jie sent en dän Bunt met enjeschloten, dän Gott met june Vodasch muak, aus hee to Abraham säd: "Derch diene Nokomen sellen aule Famieljes opp de Ieed jesäajent woaren." Aus Gott sienen Kjnajcht Jesus oppwakjt, schekjt hee dän daut ieeschte no junt, junt doaraun to säajnen, daut sikj een jiedra von siene beese Wäaj wajchdreien sull.